sem, Leon. Ja, vem, da si Leon, ja, misli, kaj bi rad? Opravičujem se, gospod Jovanovič. Ja, dobro vem, ja, žal ti je, kaj bi rad? Prišel sem po Nika. Nika ni doma. Ampak rekel mi je, da ne prijem po njega. Nika ni doma, mislim, okej, sreda je, halo, to je edini dan, ko sem videla brez otrok. Čekaj, no, kjer dan je danes? Tork je. Tork je. Ja. Ostanje. Škoda, naslednjič koledar preveri. Pardon, ja, sej. Luca, zmotila smo se v koledaru.